Tinyenda kubanjurira abari aha kakiiko ako abariyo nibatebeekanisa ebi. Nyowe nka nyowe nimba ndi omu irwariro ndi aha kuteera ebikatu, tinakubaasize eki hatariho tiimu erikutebeekanisa toonamenti egi. Mister Rwitare ija aha omu maisho bakureebe, niwe chairman akuriire toonamenti ya sizoni egi. Mister Rwitare. Niwe ogwe Town Councils Rwahi Rwentobo Town Council ogwe nimumanya kandi na n'ekyo nituza kukizaana omu Easter nimpamya ngu noza kukitwara. Deputy Vice wa Rwitare Bola yereza omukono bakureebe. Dijang niwe arikukurira eby'emicwe Disciplinary Dijang ok then twine Karutusi. Mister Karutuusi webare munonga. Yes. Kwonka nakusinga wanyiba. Wanyiba nokimanya ekyo. Then Mister Bosco Supermarket, Bosco Supermarket ah, niwe ogwe egi management abo nibo ba- nibo bariyo nibatambuza eki ekintu eki mukureeba aha. Ah, twine Andrew, Andrew Mpororo FM. Ogwe niwe sekuritare ari nkahi? Andrew yaanagambiraho omupiira niwe ogwo arikugambirira omupiira aha Mpororo FM. Twine Macnon, Macnon webare munonga ari aha kakiiko aka n'owa media kandi nyowe naayongyera kubakunda imwe abantu babiri burijo ntaaye ntakukimanya ngu you people nimumanya ebintu to this level mwanteera challenge we shall talk nituza kwongyera nitugaaniira. Twine Kojo, Kojo. Ya Kyojo, Kyojo Ebisaamu webare munonga. Twine Kasana nawe ari aha kakiiko. Kasana ari nkahi? Ogwo ogwe ou ntagamba no. Haine ou nayebwa Rutare? Aha nibaabo abatebeekaniise ekikopo eki. Kandi niinyenda kubaijusya ngu eki ekikopo naaba ndi aha mutakagira niinyenda kwesimbaho. Egi ni sizoni tutebeekaniise ekikopo eki n'omurundi gwa kabiri. Buriya tukakitebeekanisa mwagira nitwenda kwesimbaho twabura kwesimbaho. Hoona imwe timukyehabura mukamanya ngu eki nitukikora ahabw'oburungi bw'ekicweka. Imwe nimuteekateeka ngu abanyaby'obutegyeki nibo bashemereire kuba nibatebeekanisa eki? So itwe itwe tushemereire kwekoramu omurimo tukatebeekanisa eki. Nikyo eki ndikugyezaho kukimanyisa ngu mbwenu naanye nkireke? Nikwe? Itwe titurakireke, ebi muraagambe mbwenu nimukimanya titukwenda kwesimbaho kandi ogu n'omurundi gwa kana ndikutebeekanisa ebikopo omu disiturikiti egi. Tukatebeekanisa ekya disiturikiti, owaakisingire twamuha miriyoni mukaaga. Kyamate twatebeekanisa ekya tawuni kansozi, Rwitare niwe akiine. Rwahirwe Entobo Town Council. Twatebeekanisa ekikopo eki ab'amatookye, tiimu y'amatookye beitu muri nkahe? Babateerere omu ngaro. Abeebembeire ari nkahe? Tiimu Matooke nibo ba defending champion. Aba nibo ba defending champion. Kyabirara ari nkahe? Tinkumanya organization organizing ahabw'enki mwakikozire muti na nimpamya ngu eriizooba twaba nituza kuzaana na ba defending champion kwonka ningira ekyo titurakireebiremu omu kakiiko kwonka aba nibo ba defending champion mwine ekikopo ab'ebitookye On a special note niinyenda kwakiira abakuru abari aha. Meeya webare munonga, Meeya ayemerera abatakukumanya ogu niwe Meeya w'ekibuga Rubare Town Council kandi webare kutuhesa ekitiinisa okaija oka officiatinga ekikopo kya Town Council webare munonga na ninshaba ngu ogume oyemerire tiimu Tiimu managers tubaheereze uniforms zaabo. Kishari Director Ntungamo Girls webare nomanya niiwe arikusinga omu biiki amashomero ag'abaishiki you are number one so nimukimanya Kishari ari aha. Chairman wangye webare munonga webare munonga Chairman Kenneth Director Skills. Karuhanga says nimumanya niwe arikukurira eby'esente omuri Rubare banking sente zoona ezi orikuba oine nizo ezo Meya Kishari n'ashatu na mwenda kandi ku murakore kurungi. Mwaba nimwe mwatwara ekikopo nk'aba boda boda nituza kukiganiiraho nimbaheereza na za helmets on one condition ngu mwaba nimwe mwakitwara kandi bagume bazijware barabarabemu barabarabemu baaba nibakuteera omupiira tube nitumanya ngu nibo bakuza kunanka so n'ashatu na mwenda nimanya n'okuziheereza ba active members abakuyambire aba boda boda kuhika ahari eki. Ningira tugumizemu tumuhereze na uniform yeye. Twabahereza na uniform na n'omupiira omu tournament egyo. Bitware ebyo n'ebyaba boda boda. Ba defending champion Eh, defending champion ogwe ni Matookye twakuhereza uniform na n'omupiira. Eh, yes. Aba bekare aba bekare muri nkahi muhike haihi aba aba abaridingire uniform ze ah, teams ezo bekare Mr. Rujare ojwekire aba taxi nkahi bekeri eri nkahi aba bekeri ok reka tuhereze aba taxi abahika Rangers nimukimanya Doctors Referral Hospital nimwe mugipeyintingire babire bagirebire mugirebe oku ekunyangasana abantu bagipeyintingire aba garagi garagi nimwe mwabaire nimukanika noha kwonka bakagitomera eri aha police aba garagi Nibatenga embeera tuze kunywa omwenge. Byoma Plumbers, Byoma Plumbers, Byoma Plumbers, mwije. Byoma Plumbers. Byoma Plumbers muri nkahe? Byoma Plumbers ogwanyu tiimu arikugiheginga gwine aba skills bazanisa yunifoomu n'omupiira. Hoona tukwe Ezo nizo tiimu 12, buri emwe eine omupiira, buri emwe eine yunifoomu. Ekitimba nimukireeba ni kisya, ekyo niinye nkitiireho, niinye nkiguzire, ekyo n'ekyangye ekitimba nimukireeba. Nimpamya ngu tihaine owa naakompureyininga. Hoona turi ebyo ebyangye. Ebi eky'amaani tukabagambira ngu egi toonamenti neeza kugumizamu. Finals n'ez'okwa 12 ebiro 28. Nituza kuba twine aho omukoro muhango munonga. Araasinge nituza kumuha ente mpango, owakabiri naaza kufuna ente nayo mpango kwonka nkyeho kakye aha y'okubanza. Owakashatu nawe naakufuna ente nayo mpango kwonka nkyeho aha y'owakabiri. Then abara abarasinge kuruga enyima mwena kutandikira aha wakana nituza kubaheereza ente ah, nituza kubaheereza embuzi kwonka nabwo embuzi nituza kutandika aha y'okuzaara abaana ikumi tuze aha y'okuzaara munaana nikwe nikwe owa muheru naaza kufuna erikuzaara omwana omwe oba so mwena nimuteebwa kufuna ebirabo. Kandi aba bodaboda na nabagambiire ku muraabe namba wani ahabw'okugira nimwe mukutuvuga nituza kubongyeramu za helmets about 40. Nikiza kurugiirira oku muratushemeze na n'emicwe ei muratworeke. Mwebare munonga ebyo nibyo ebyangye. Nyine orutookye, nyine orutookye ninza kubongyeramu ebitookye mutakaatiina. Kandi mwebare munonga. Ah. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.